mejuah-juah man bandu kam kerina orang tua kekelengen kami. I bas paksa enda arah penampat ras lias ate Dibata, banci ka kita jumpa mulihi lako banci ersikap guna menyongsong PA Saitunta kerina. E maka nande bapa turang ras senina kam orang tua kekelengen kami. Tentu kesempaten enda cukup berharga kal man banta, banci sipakeken e lako radu ras kita erlajar, ersikap gelah Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Saitunta, maba keriahen ras kemalemen ate, adi sipakeken ras si imani i bas ndalanken kegeluhenta. E maka sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Tuhan ersada kita i bas pertotonta. Kerina kami anak-anakNdu Tuhan ngataken bujur, sebab gejapken kami tuhu-tuhu. PenampatNdu si mbelin jadi ulu gegeh man kami. Sampati kami i bas kami ersikap, gelah KataNdu e jadi tendang kegeluhen ipakeken kami, ndalani kerina kegeluhen si iberekenNdu man kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amen. Orang tua kekelengen kami, sioge Kata Dibata erpalasken palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Saitun, erpalasken Kitap Yohanes pasal 9 ayat 4 ogeken kami kata enda man banta kerina. Kita harus ndahiken dahin si nuruh Aku sanga terang denga wari. Sebab reh me gelap janah paksa si e, ise pe la ngasup erdahin. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen iogeken kami i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda. Janah kekelengen kami kam kerina orang tua kami. Tema si ipeseh man banta i bas kita ngikuti PA Saitunta, e me kap, tutus erdahin segedang geluhta. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina. I bas kita ndalani kerina kegeluhenta. Setiap wari adi kita beraktivitas, tempa-tempa kal siakap, pedassa waktu itu berlalu. Melala si kuit kita amin pe enda terbatas kemampuan ras gegehta, tapi lit lalap dahin si man kuiten. Bagem kegeluhen enda. Erdahin i bas kegeluhen enda, apalagi lingkungen rumah inganta erdahin, tempa la siidah bekasna, tapi lit lalap si man dahinken. Nggeluh i bas doni enda lalap kal kepeken kita ituntut erdahin. Ituntut erdahin dalam arti orang tua kami, ula kari aku enggo kap Saitun gua maka ipaksaken aku erdahin, la lit kata pemaksaan. Tapi enggo kin e jadi orat geluhta. Sue ras kengasupenta lit nge lalap dahin si banci silakoken kita. Kai palasna e maka banci kita tetap bekerja, erkiteken enggo ndekah kita megiken Kata Dibata, enggo melala kita iajarken arah kebenaren Kata Dibata, terlebih-lebih adi sioge i bas kitab Kejadin pasal 1. Uga Dibata njadiken si nasa lit i bas doni enda, kerina e ibenaken arah erdahin nikapken kerina mehuli jadina, terlebih-lebih guna tinepana bage pe mpermuliaken Dibata. I bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda pe, i bas kegeluhen kita kerina, kita menganggap bahwa pekerjaan e, e me kapen bagian berkat Tuhan tah pe pasu-pasu Tuhan si banci ialoken kita ras sipakeken alu erguna. Alu bage secara fisik, mental ras kerina, amin pe enggo lit kekurangenta, kam kerina orang tua kami Saitun, pemaksaan erbintuas erdahin labo e ibabai kita arah kata enda. Tapi enggo kin jadi sada kebiasaan man banta, dahiken dahin e sue ras porsi kengasupenta, la lit paksaan, tapi dengan senang hati kita bisa melakukan sada hal, gelah banci enda erbahanca meriah ukurta, erbahanca sehat daging kulanta, secara jasmani dan rohani terpelihara dari pekerjaan tah pe pendahin si banci ilakoken kita. E maka adi sioge ka pe kari Yohanes pasal 5 ayat 17, Yesus erdahin i jenda, tentuna melala pendahin Yesus i bas wari Sabat khususna, si kin enda ajar-ajarna sendiri melarang pekerjaan Yesus itu, karna i bas tradisi kalak Jahudi wari Sabat e la banci erdahin kai pe. Tapi pendahin Yesus ngelakoken sada dahin, terkhusus enda ngelakoken tanda-tanda mujizat, penyembuhan, bahkan mengusir setan, Enda tentu teridah i bas uga Yesus tetap bekerja. Pendahin Yesus e kekelengen kami tentuna nehken dahin kemanusiaan, bereken tindakan kasih ataupun kekelengen, i bas ia nehken sada pendahin si berdampak meringankan beban orang lain, bage pe bereken kesembuhan fisik, bage ka pe bereken kesehatan jasmani man kalak si ngalokenca. Bage pe adi siidah i bas Yohanes pasal 9 ayat 4, si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Saitunta enda. Pendahin si iangkatken i bas kitab Yohanes pasal 9 ayat 4 adalah memenuhi panggilan Dibata i bas kegeluhen. Sebab lit masana, adina e lanai sialoken kesempaten e, enda tentu tidak bisa kita lakukan lagi pekerjaan. E maka nina i bas kitab Yohanes pasal 9 enda, "Dahikenlah dahin e tupung terang wari, sebab i bas terang wari e labo pagi lalap terang wari, reh me masa kegelapen si erbanca kita tidak bisa mengerjakan satu hal yang maksimal i bas kegeluhenta." Kata Dibata enda ngajuk kita kerina sebagai anak-anak Dibata. Erdahin alu tutus, enda sada panggilen i bas kegeluhenta. Tutus erdahin e i bas kita makeken kesempaten si ibereken Dibata. Tutus erdahin bukan berarti kita dipaksa ataupun erbintuaslah kam erdahin nina, la bage. Sekecil apapun yang kita kerjakan sesuai ras kengasupenta, arah ketutusen enda kita menghargai kesempaten si ibereken Tuhan man banta kerina anak-anakNa. E maka kekelengen kami tentuna arah tema enda, terus erdahin segedang geluh. La lit kata batas cukup bekerja. Enggo ka pe memasuki usia Saitun, keterbatasan secara fisik lit i bas kam orang tua kami, tapi melala denga dahin-dahin seturut ras kengasupenndu banci idahikenndu. Jadi enda kerina silakoken erkiteken arah kai si banci silakoken e paling tidak erguna menjadi teladan man kalak si deban, berdampak pendahinta enda sekecil apapun itu untuk bisa dirasakan oleh orang lain. Contohna, adina kam orang tua kami biasa kam enda erdahin ku juma, tentu nuan-nuan e enggo jadi sada keriahen man bandu. Tapi rikutken kengasupen lanai kam ngasup erdalan. Uga banci kulakoken, enda jadi sada pemikiren si erbanca stres megati orang tua kami. Tapi ingat, janah kam kundul-kundul i sekelewet rumahndu, lit pot je suankenndu lacina, suankenndu bawang ras si debanna, e maba keriahen, e contoh kecil. Bage ka pe adi biasa kam erdahin i bas kantor. Enda tentu menguras waktu dan tenaga, bahkan pikiran. Tapi enda banci ilakokenndu i rumah, ngoge-ngoge, nulis-nulis. Enda hanya sebatas contoh ikataken kami. Tapi intina kal, selagi kita masih bisa melakukan satu hal, lakokenlah e alu tutus. Ula jungut-jungut, ula semangat e ersungsung, ula usuren sinen kelemahenta, tapi lihat kelebihan Tuhan tetap bekerja i bas kegeluhenta kerina. Bagem kepeken kita ibabai arah palas erdahin sebagai pendilo i bas kerina kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Bage ka pe kekelengen kami, kita rutang pusuhta mpersingeti dingen nampati anak si nguda, Permata gelah tutus erdahin. Enda sembari ras HUT Permata tanggal 12 September, 76 tahun Permata GBKP secara kategorial. Anak Permatanta enda perlu kal ia ipersingeti dorongen dan motivasi. Salah sada yang memotivasi anak-anakta Permata e me kap kam orang tua kami. Kam arah kehadirenndu, kengasupenndu. Anak-anak Permata e sangat menghargai orang tuana, apalagi nini tudung nini bulangna. Enda menjadi motivasi, cerminan hidup bagi mereka. Selagi banci denga kita bereken pedah-pedah, lit denga kesempaten e, berekenlah e sebagai bukti kita pe arah kinituanta kita masih bisa memberikan dorongan kepada orang-orang muda. E maka arah kata enda ibabai ka kita ku bas diskusinta. Ogeken kami si pemena. Pengajaren kai nge si enggo sipeseh man kempunta, si enggo Permata gelah tutus ia erdahin ras kuga si bancarana gelah ibegikenna? Tentu kemputa, lit deba KAKR, lit remaja, lit enggo Permata, lit enggo Mamre, lit enggo Moria. Enda menyangkut ku bas HUT Permata GBKP. Enda selaku kita orang tua ataupun nini tudung nini bulangna, pengajaren kai nge si enggo sibereken? Tentu arah pendahinta, arah motivasi dirita i bas kita tutus erdahin sue ras kengasupenta, la kita nggit jungut-jungut, e maka enda salah sada mbabai pengajaren man anak-anak si nguda, ntah pe permata, gelah anak si nguda e ula ia terbeban tentang pekerjaan, gelah ula ia menganggap pekerjaan e sada hukumen man kegeluhenna, tapi pekerjaan itu adalah sebuah panggilan kepada setiap orang yang percaya kepada Tuhan. Janah pe penungkunen enda, uga cara ibahanndu gelah ibegikenna kai si ipedahkenndu e man bana. Tentu anak-anakta permata rata-rata seri nge biakna kerina. Adi rusursa pe kataken nembeh atena lanai bo begikenna. Tapi enda sinenlah uga enda keinginan anakta si nguda, ia ikataken ula rusursa, tapi dimotivasi, dibimbing dengan sabar, diperhatikan dengan teliti, sekali-sekali persingeti, enda erbahanca anakta permata meriah ukurna megiken pengajaren si begiken kita. Tapi enda hanya sebagai gambaren si banci kataken kami, tapi pergermetken, rikutken situasi anak permata i ja kita tading. Nomor dua, usihen si kuga nge si enggo ilakokenndu, idahikenndu erbahanca nggit ka permata ngusih si ilakokenndu. Tentuna erdahin sada keriahen man banta, me bage dage orang tua kami. Erdahin e erbahanca sehat daging kulanta. Jadi adi e erbahanca sehat kita meriah siakap, kai pe pendahin si banci denga silakoken, lakokenlah e alu tutus, pas bagi kata temanta. E makana i bas kita erdahin e, ula janah ta erdahin kita jungut-jungut. Janah ta erdahin e rende muji Tuhan, erbahanca kalak si megi-megi ras natap pe malem atena. Bage ka pe, i bas kita erdahin e, ula kita kelsehen ntah pe mengeluh. Tapi justru i bas kita bekerja, doronglah orang lain untuk bersukacita ikut bekerja bersama kita. Enda me motivasi si banci sibereken arah kai si ilakoken kita, i bas kita tutus erdahin segedang kegeluhenta. Selamat mengikuti PA Saitun man bandu kam kerina orang tua kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan. Kekelengenndu e jadi ulu gegeh kami. Sampati orang tua kami Saitun untuk tetap setia bekerja sue ras kengasupenna. Enda sebagai panggilan jiwa ragana untuk mempermuliaken Kam. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.